háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 12 tarík, 7 mac, 2021. Onorár mottún aziya yó kessú Rohingyar hóbor loi háziri. Hás gorí aziya kessú kúcir sáñte onoráre hotá hoiyúm de, zennán añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ekkada VDP lamaye giyói de ratiya. Onorá fura Rohingya zatiye deikkó de óibo, añárar Cék Borhán sáfe ki cúndor goríyoré Rohingya zatire hotá hoiyé, eçé diyán, tinnán, sairgán part loi hotá hoiyé, iínor fottí ekkada hotár maáni ókkol asé. Onorá zetará maánire buijjó, etará to cúndor hotá, ar kessú añárar murubbi ókkole hotá iínor maánire nobuzér, kintu Rohingya hotár mazé hoiyé de háñsa, Rohingyar hotáre nobuzér. Iínore kessú hotá añí buzái diyum. Ar héndilla añárar Arkanor bútore aijjó ei Mog bagi loiyóre, militari ókkol loiyóre, héndilla Ormikká toónor mazé cókto cókto mamra, kuná zongor ikká beci maramari ór hoódde, héndilla kessú hóbor hoiyúm. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foóila hoiyúm de añárar ARSAr babote. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyye ekkada VDP lamaye de yíanor mazé kessú hotá hoiyé de foóila cúrur mazé. Ehón kudurotir emtehán zennín solér, kemor mazé faní uçér, Arkanot faní uçér, eçé manúic morer, héndilla kessú manúicolla beci dua goijjé. Ar taráre, zetarár femili ókkolottu manúic ókkol losane, tarár héndilla femili ókkolottu sofór aibólla dua goríbo hoiyé, dua gorér héen hoiyé. Ar hoiyé de Malaysiar mazé añárar edún Rohingyare asóre de yíanolla pablikor de hókumotoré beci cúkuriyare adai goijjé. Baçít gorí onoráre hoiddíya. Tóile añárar Abu Ammar sábe zennúa tonzim bani diyé, tonzim ibá hókkol thaimor mazé ze honókkiya mosibotot foijjé goilé mosibotot yíanoré sáñt di zaibo buliyó hoiyé. Baade last partor mazé ki hoiyé de, añárar Abu Ammar sáb beci din óiye bon, yían añí hoiddé riya. Abu Ammaror zagar mazé añáráttu toitta, zennúa añárar Hálek sáb accíl, jeneral, yógguáre añárar Abu Ammar sáfor zagar mazé kessú thaimolla toitta diyé. Fura duniyaré elan gorír, fura Rohingya zatir muúntu elan gorír, añárar Hálek sábore aziyattú lóti añára Abu Ammaror zagar mazé di rakkí toitta héen hoiyé. Hotá yián loiyóre añárar kessú murubbi ókkole, añárar kessú Rohingya ókkole boóut dhoilla báfedde asé. Añí lamba gorí nohoóir, hás gorí añár báfonor mazé yián ekkada beci behétori ham óiye, beci bála ham óiye. Añára endilla noó de Abu Ammar hoóde manúic híba Allaróttu ek mottó sálthi goilló, zibon zabon foijjonto tákibo héen hoi no aiyé. Añárar Abu Ammare yar age age VDP goittó de éçe hoitó. Añí hotúnor mazé hoikká zaigói biccác nái, mogor añár zagar mazé tíai fare de, táki fare de, héndilla añí manúic toiyari gorí raikkí. ARSAr uggúa uggúa membor don, fottí ekzon Abu Ammar dóil héndilla gorí añárar Abu Ammare beci VDP ókkolor mazé hoóil de asé. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onoráttun yián loi édur ocánti ówa noforibó de, Abu Ammar duniyattún aijó hañzi no zagói, duniyattú aijó ofát ói no zagói, mori no zagói, aijó duniyar uore asé. Kintu onorá Abu Ammaror zagar mazé ar uggúa maincóre zaga nodibólla uggúa kessú murubbi ókkole hoódde, yiáno gollot. Uggúa tonzimor zimmadar hoité hámaka ekzon táka foré name mochúr. Añárar zennúa Hálek saab asé, yó uggúaye héçe zaga híyanot nozaiyóre yó dóde daitto falon gorí aziya 2 bosór foijjonto aiccé. Añárar Cék Burhán saabe yó héndilla ek dhoilla bábe daitto falon gorí eddúr foijjonto aiccé. Baade yó aziya añárattú kólla zaga híyanor mazé manúic ezzon diya forer héen hoilé, ARSA loiyóre ze honókiye onáre kúlasa hoói diya. ARSA tonzim loi ze honókiye zodi ke ARSA tonzim loi hotá hoitó sar, ARSA tonzim loi uggúa ham goittó sar héen hoilé, ARSA tonzimor zimmadaroré tuaibó. Tóile etolla buli añárattún duniyar muúntu elan goríyoré, héndilla Ruáingga, fura Ruáingga zatir muúntu elan gorí añárattún Hálek saaboré Abu Ammar saabor zagar mazé toitta tíya gorá foijjé. Ruáingga zati ókkol, yián loiyóre ocánti óibar honó hotá nái. Hétara héçe hókumot goittó giyé dé noó Arkanor mazé, hétara héçe jihad goittó giyé dé, hétara héçe cóhid óito giyé dé. Añárar Abu Ammar saab zodi ke Arkanor zobinor mazé cóhid ói zaito goi buli, añárattú ki zaga híyanor mazé ar zon tíya gorá nofoittó? Aziya añárar Hálek saaboré zaga híyanor mazé tíya goráiyi. Ar din zodi ke añárar Hálek saab cóhid ói giyé héen hoilé añárattú ar uggúa manúic tíya gorá foribó hámaka. Añára ARSA mani óilde añárar fura Ruáingga zatir uggúa kúñça. Añárar tonzim ibáre fúrai félai nofaijjúm. Añárar tonzim ibá kiyamot aiyé foijjonto Ruáingga zati duniyar uore zetákkal táke, etákkal añárattún Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde ibá táa foribó, tákibou. ARSA tonzimoré añára fúraitó nodiyúm. Zendilla hondilla gorí fúraitó nodiyúm dé. ARSA tonzimoré duniyaye sibi dóri zodi ke beggún fúrai félaiye héen hoilé, añára nize baze ARSA goríyum. Añárar futi ziyáindoré ARSA banaiyum. Eén óile ARSAre zodi ke duniyattú fúrai féla forer héen hoilé Ruáingga zati duniyattú dóngco ói zagói foribó. Toi yiánor mazé añár nizottú kúci laiggé, onoráttu kúci laiggé né yián komen gorí hoói faribá. Hás gorí bicí kúcir hotá añárar Abu Ammaror zagar mazé toitta Hálek saaboré di raikké dé yiánolla. Baade aró ekkán añárar Cék Burhán saabe hotá hoiyé dé, aziya yó aññí fura Ruáingga zatire dabot dir, aiyó Arkanor zobinor mazé, Bangladecór kemottu buli, ar héndilla decór baáttu buli, ze ziyót asó, híyontun aiyó Arkanor zobinor mazé lorai goró bái. Añárar Cék Burhán saabe hoiyé dé. Eén óile uggúa maincóre dabot dilé dabot hámaka kobul gorá foré Islam dórmor mazé. Tóile Ruáingga zati ókkol, decór baáre dure zendin así añára, yáni Saudi Arob, Malaysia, Indonesia, Thailand, Amerika, Yurop, ze honó duror decór mazé añára matát dúni felailé yó zaga híinor mazé zai nofaijjúm. Tóile kiyá age yián kiyólla hoór héen hoilé, toi tuáñra kiyá nuaiyór héen kiyólla dé, tóile age hoói félai diya. Añára toi théra hotá hoiya beci. Ze tará zai faribá, Bangladec, India, Pakistan, iínottú ze tará Arkanor mazé zai faribá, aññí nize baze onorár muúntun kúlasa báñgi báñgi hoóidde, añáráttu manúic bicí dorhar óiye. Arkan Rohingya Salvation Armyttú manúic bicí dorhar óiye, añáráttu age manúic za foredde. Ohónor thaimor mazé diyán jiníc bicí zorurot. Ek lombór thiañ, dui lombór manúic. Muthé manúic zailé ham noóibo, thiañ laibó, thiañ dilé ham noóibo, manúic za foribó. Eén óile zeénni dhoóñr decór mazé, durór decór mazé asé, tará thiañr modot gorók, hotár modot gorók, ze tará dhákor decór mazé asó, ó Ruáingga zati ókkol, Arkán rozu cúndor gorí demak diri soó. Arkán añára Ruáingga loibálla an korib ói giyé goi. Añára Ruáinggare Arkán ítarattú di dák foribó. Tuáñra soó ekkána gorí hálot, yíantu ek háftar 10-12 dinor bútore. Junor 30 taríkottún aziya Julair 11 tarík, 12 tarík foijjonto aiyé fán, e Arkánor mazé fottí ekkán din larái gorát asé. Mog bagi ókkol fottí ek din Bangladecór mazé dát asé. Hóbor dekó toó, fottí din dár. Ehón ARSA ttú Mog bagiré guli mara noforér. ARSA rasta bái áñçi zaiyé, yáto honókkata farar mazé aiccé endilla fúnile óddon tará dárgoi. Háli zaga sai sai Bangladecór hékule farar goi. Kiyá tará de héstan héçe? Tarár héstan de India. Toi tarár héstan zeçé asé, héçe héçe zargói. Ze tará dárgoi, ze manúiccún 130 zon dáiye, añctho zon dáiye, sair zone dhái eggúa dáiye, ín zinín Bangladecór mazé Mog bagi ókkol dárgoi, etarár sóiyi edres loiyóre sailé, hétara Arkánor Mog noó. Hétara óilde Indiattún, Nepalottún, endilla Bangladecóttun aiccé dé Mog. Tóile étara kiyólla accíl dé? Arkanoré hókumot goríbolla, Arkanor mazé larái goríbolla noó. Ze Mog ókkol yar dárgoi ín Arkanoré hókumot goríbolla accíl dé. Taráre beton di, dam diyóre hókumot goráibolla hoi fous somóiya engori fous ókkol rakkíl dé. Yar zettót mazé laráir mazé barbar morot asé, tará átuz ói gosé, tarár decór mazé tará cántit accíl dé, eçé moittó aibó néki? Héen hoi, yar zar zar boittá tete dár goddé héndilla dahá zar. Toi añára thaim ibár mazé zodi ke mozbutor sáte añára decólla ham no gorí héen hoilé, añára dec loibolla mon tákile añárattín, añára e thaimor mazé Arkánor mazé no goli héen hoilé, añára hondilla dec loiya, añára hondilla larái goróiya, ar hondilla añára Arkánor mazé zoiya. Nizoré nize báfi so. Thaim ibár mazé úru sul di zodi ke Ruáingga zatiye mara cúru goillé, endilla dá dáibo goi, héçe Mog bagir nam nicán oddón Arkán Armi hoóde, AA hoóde, tarár nam nicán oddón Arkánor zobinor mazé tuwa no hoibá, endilla dá dáiboi. Añárattú dáfa foribó hámaka. Ruáingga zati ókkol, añárattún Arkanottún hámaka Mog bagiré dáfa foribó, añárar rait hók zodi ke añára saáidde óile. Añára Ruáingga duniyair mazé 70 lakór uore óiye hón. 70 lak Ruáinggattún 5 lak, 10 lake zodi ke Arkan no saádde óileyo, aró añára zeénnin 60 lak así, añára tó saáir Arkan. Añára 60 lakottún 1 lak manúic toiyar ó. Bangladecór kemor mazé 18 lak manúic asé. 18 lak plas manúic asé. Kessú kessú Bangladecór hókumote 20 lak héen hoó. E 18 lak manúicottú añára 1 lak manúic toiyar ói. Añára Bangladecór kemot zodi ke 1 lak manúic jehadolla toiyar óidde óile, añára decór baár kule ze 7 lak 8 lak así, héndilla Malaysia, Saudi Arab, Amerika, héndilla gom gom decór mazé zetará así, añára hé 1 lak manúicoré incálla fali zaiyum. Fali hoité tarár femiliré, tarár hátiyar, tarár sásamana, taráttu zendilla dorhari jiníc lage, endilla musáhada añára gorí zaiyum, incálla, koumor muúntu hoilam. Añárattu héndilla doiya házaro lak lak toiyar asé. Hondilla? Ekzone ekzon soloiya. Aññí eggúa fua ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé deféçaiyum, fua híbar femiliré solaiyum, fua híbar hátiyar lodiyum, fua híbar zedún sásamana lage, hín beggún aññí diyum. Añár dóil házaro lak lak báiyain toiyar asé decór baár kule ekzone ekzon armi doiya. Aññí nize zai no farir deri, añár zagar mazé aññí thiañ di ar zon manúic di diyum. Tóile añára zodi ke 5 lak, 6 lak maincé añára muthé 1 lak manúic solai faridde óile, 1 lak Bangladecóttu manúic toiyar ó. Añárar Cék Burhán sábe kiskisa kiskisa dhahan no ni? Añárar Arakan Rohingya Salvation Army tonzim beci mozbut óiye, mogor maincór komzori onora zano. Tará manúic tóne meçile barai no faribó. Añárar kessú murubbi ókkole hoóde, óde ARSAttú manúic hom. Manúic hom no óibo né? Tará eçe ki biyá gorí fuain biyan né manúic beci óito? Ó bázi ókkol, kessú hotá hoité demakoré estemal gorí gorí hoiyó na. ARSAr fuain hom hoilá no niya? ARSA hoóde hé dunancó fóuse dec loi faribó né keén hoóde? Fóus tuáñra do, tuáñr fua diyó né? Tuáñr egana gucíttú hozon asé? Tuñí tó enkor, ARSAr fóus hom hén hoór. Tuñí hozon diyó manúic? ARSA zodi ki faáror bútore biyá gorí zindigi goittó, fuain biyaitó buli, beci óito deri, ezone dui sair zon biyaitó buli, 10,000 óile 40,000 óito, héilla beci óito deri. Yá tuáñra honikka uggúa bái dite óile no do, fuain dite óile no do, honikka toiyar noór, tará manúic hom buli hoór, íba ki? Taráre uán hoói faribá? Onorá añára fottí ekzon Ruáingga zati añára 100-or mazé 99% añára ARSA re soport gorí. Añára thiyar modot gorí. Tará thiañ híba zodi kuzolot hái félai dito buli hoi faittá de, taráttu mojjut nóiyo, ARSA-ttu mojjut nóiyo, ARSA-ttu hátiyar nái héen hoi faittá buli añára ARSA re hóraf hoi faittám de. Añára ela ARSA re honókkantu hóraf hoi nofarir. Tará añárar uggúa foicá uddón bemokká hossá nogoré, bemokká lussán nogoré. Noóile tuáñra fisé zai soó, 2016-or mazé hondilla accíl tará, 2017-ot hondilla accíl, 2019-ot hondilla accíl, 2022-or mazé abar hondilla óiye, 2025-ot hondilla óiye, ya 2026-or mazé hondilla óiye. Tuáñra tarár ekkón ek ek fotó sai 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 aiyéri ei bilis hásil goró. Tará kamiyab ót asé, koume taráre modot gorédde híin, tará kamiyab ót asé, mogor koume añár Ruáingga zati moroiya noó de hétalla buli añárar fous homoiyé de. Aziya yó aññí Abu Ammar, añárar e Cék Burhán sáfor fúañti fúañti aññí yó fura Ruáingga zatir muúntun elan gorír. Ó Ruáingga zati ókkol, fottí ekzon toiyar ó, Bangladecóttu nofarór héen goilé 1 lak manúic toiyar gorí do. Ó Bangladecór muhájer kemomma asó de Ruáingga zatir murubbi ókkol, tuáñra zimma ói, tuáñra 1 lak manúic toiyar goró. 1 lak manúicor musáhadalla añára decór baár kúle 1 lak manúic toiyar goijjúm. 1 lake 1 lak manúicor femili solaiyúm, 1 lake 1 lak manúicor daitto loiyúm. Tuáñra muthé Bangladecóttun toiyar gorí do. Yián añár Ruáingga zatir murubbi ókkol kemomma asó de, onorár hañsé furafuri, furafuri hók, furafuri tuáñrar uore daitto tuli dilam. Zenin ulama keram moloi ókkol asó, tuáñrar bec hók, tuáñra muthé hórat magar babote nohoiyó, tuáñra muthé hórat do, zokat do, suab, nuwaz foró, hós goró, hotá híin nohoiyó. Añárar Ruáinggattu hós aijjó foros nohoiyó. Añárar théng ottole meçi dóro goró age. Moloi ókkol dawot do, manúic toiyar gorí do, Arkanor mazé niyalai do. Arkanor mazé añárar hátiyar ehón guru sóle maribar toiye, hátiyar thalai giyói de. Añárattún endilla alhamdulillah añárar cómmotti furaiya, añárar cómmotti estemal goríbolla añárar pablik nái de. Etolla barbar onorár muúntu añára dawot ibá diyat asé de. Acá gorí de añár fura Ruáingga zati aziya añár bidiyo bigan fúniyóre fottí ekzon dilor mazé jihador toiyari gorí loiba, Arkanor mazé jihadot zaiba, fottí ekzone larái training loiba. Añárattú Arkanor mazé larái gorí za foribó, añára honíkkattú hórat magi zai Arkanor mazé nofaijjum. Acá gorí de onorá hotá yiánoré keliyar bafe buzí faijjó. Tóile tará Mog bagi ókkol dáibo de ya híyanor uore aiyí. Arkanor zení Cokto, Mamra, héndilla Kunajong, Mrau, héndilla thon ínor mazé abar cúru óiye peleng loiyóre aái mara. Foóila yóntun e macór 1 tarík, 2 tarík, 3 tarík, iín Mongdu thonot óite, Butidong óite óite ar Ratidong óite óite. E tinnán thonor mazé bicí mara maijjé. Mari baade yala yóntu ekkená gorí ziraiyé, ya añárar ARSA r bái ende taráre mara cúru goijjé. Ya militari hoçé giyói, militari yala abar Kunajongor mazé, héndilla Cokto Coprum mazé, Mamrar mazé mara cúru goijjé. Giyói de haliyar refon mozin sailé, Cokto thonor mazé abar ekkada dhattahánor mazé hamla goijjé. Militariye bom maijjé de héçe ekkada dhattahánor hañsat foriyóre 10 zonottú aró bicí héndilla e pablik ókkol gari óiye, beggín Mog. Añárar musolman ekzonóttu gari noóiyo. Tóile itará héçe endilla marat tákile, añára kiní lamattú marat tákile Mog ki Arkanor bútore tái faribó? Kintu Moge zedin ó guruddúl hoiyé de, moribár agottún ekká hade, héndilla ódde tará ekká hát asé. Endilla thaimor mazé zettór mazé militari ódde ARSA taráre berai berai marer, ya dase Mog bagi ókkole añárar pablik zennin asé, iínoré dóri dóri nizargói. Zennin laráir giya nóoiyo, lafár ufojukto nóoiyo, en hoilé mani 18 bosór nófura, 10-12 bosór ze fuain óddon, endilla rasta gáñtttún, fotóttún, eddur mazé Mog bagi ókkole dóri dóri lizaiyóre, ya training dibolla hátiyar dóra dibo. Hátiyar dóra dibo hoité hono, añára yar age loi to zani de, noiya fuain dóri liza de híinor hátiyar dóra no de. Muçé ó dhal hísabe estemal goríbolla. ARSA mailleyó tará morok, militari mailleyó tará morok. Onora deikkó to yar ageyó. Héndilla añárar Hálek Cafe hoil, añára Mog bagi loi larái gorídde héçe, Mog mor ókkol félai de héçe, añára hátiyar loti giyé de héçe saidde, bec issá Ruáingar fuain de laiggé, siyara surot añára ginedde óil. Tóile Añára Ruáingga fuain ziín dóri loizar, iín de asé moribólla, morot de nofá, ó Ruáinggar bafma ókkol Arkánor bútore asó de tará. Fuaindóre sóolo. Fuaindóre sóolo. Tuáñra sóolo héen goilé, keéngorí sóolitam, hoçé sóolitam héen ki bade né? Hoçé sóolitam nohoiyó. Sóola forer héen hoilé, uzu uzu rasta ziyánor mazé asé yíanor mazé lamai do. Añárar ARSA r héçe lamai do. Tuáñrar fuain Moge dóri loizar goi, zendilla Moge dóri loizar, héndilla zodi ki añárar ARSA ye loizar hoilé keén goittá? ARSA ya terrorist hóraf ói giyé héen nohoitá? Yala añárattú híin buzá foribó. ARSA ye dhahañti nogorér, ARSA ye bolotkari nogorér, dabot der de, añára dabot fottí zone kobul gorí. Arkánor bútore añára muthé Bangladecór gunóre hoi no faijjum. Arkánor bútore asó de Ruáingga ókkol, tuáñrattún ladde ek lombor, tuáñra bezulumot. Tuáñrare Ruáingga dalal ziín asé, Ruáingga Mog bagi ziín asé, iíne aró zulum bec gorér noní. Tóile tuáñra yó fottí ekzon toiyar ó, tuáñrar fuain 12 bosóijja fuain de tuáñra Mog bagi dóri loizar goi, 12 bosóijja fuain de tuáñra ARSA r mazé golai do. Hazot aibó. ARSA ye tuáñrare zulum nogoríbo. ARSA ye tuáñrar fuaindóre zulum nogoríbo. ARSA ye tuáñrare training dibo, hátiyar dóra dibo, añárar ducmon ókkolore mara faibó de. Acá gorí de fottí ekzon toiyar óiyeri Arkanolla, Arkanor mazé jihad goittó zaiba buli. Aziya añár video bire eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, aziya ze hotágun hoiyí, e hotágunore bec issá hotáre onoráttu maniyóri loiba buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.